Le kgono re ithuta ka ga dijo le dijo. Yo ke Sipho, o tswa Afrika Borwa. O bolela Sepedi le Sezulu. O bolela gape le Seburu. O rata go ja rice eupša ga a rate matsapane. O rata go beša nama ka gore o tswa Afrika Borwa. Yo ke Daniel, o tswa Fora. O bolela maleme a mabedi. O bolela Sefora le Seesimane. O rata merogo eupša ga a rate dienywa. O rata go ja borotho ka gobane o tswa Fora. Yo ke Thomas, o tswa Germany. O bolela leleme le tee. O bolela Sejeremane. O rata boroso le sopo. Ga a rate makaroni goba pizza. Yo ke John, o tswa Englane. O bolela leleme le tee. O bolela Seesimane. O rata go nwa tee. Yo ke Anthony, o tswa Italy. O bolela leleme le tee. O bolela Se-Italy. O rata go ja pizza eupša ga a rate go nwa maswi. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.